Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Hello, my people. Una well done. Una well done and una welcome back again to Edo Tafia Amebo YouTube channel. So how una dey? We hope say everything dey okay with una, say everything dey okay with us here, you know, in the studio of Edo Tafia Amebo YouTube channel. So on today's story, be say na about Beatrice Okpaika. You know, Beatrice Okpaika talk say people dey accuse am of say na she dey behind the quarrels of Lolo and Monica. Say na she dey use Monica head and then Lolo head to dey strike each other, and including Melissa. Say she dey behind these three women quarrel, which are Monica, Lolo, and Melissa Yowe. So she say no be she and everything like that. Say she don first dey talk am, but people just too dey accuse am. Everybody accuse am, accuse am, no. So in order for her to prove to the people say no be she dey behind the quarrel and she never ever dey any of their quarrels, which I repeat again, the quarrel between Monica and Lolo, and including Melissa too. So now she come come out. As she come out, she come carry water come out, you know, carry glass, follow am too. That is a glass to drink water. Because she say in everything in life, na water, na be everything. Say na water she take dey make her own, na she take dey lay her own curse. Like she take dey swear for something wey be say she no do, if people accuse am. You know, so she come really talk say, okay, like normal, you know, as Naija or even Edo State citizen now, we know as they take dey lay curse, I mean, like say, you understand what I mean? As they take dey swear, like say, okay, if she ever dey, she say she ever dey behind these quarrels. Because in fact, me I even put this one sef, because as she come on the live show, so on the live video show, you understand what I mean? She wear black. You know, she wear black. I was, you know, as I watch her, even dey say, "Ah, why this woman wear black?" I mean, people dey wear black na fashion, things like that. But black still represent dead or death, or death, you know, or to wish somebody death or somebody wey dey mourn or whatever, you know what I mean? So she come start say as she, now she wear black. Say na make her come today, so that she bring water with glass, you know. So she come dey say people dey accuse am say she dey behind the quarrels between Lolo and Monica, and then including Melissa. Say this water so wey she dey drink so, anytime at all she ever drink water, make the water turn to sickness for her body and make the water kill am. And then, like anything at all, anytime she drink water or even eat food wey cook with water, and then just anything at all that has to do with water, like say she take am or she use am do anything, that something go turn to sickness for her body, and then this sickness go kill am. She come say, but if she say no be she dey behind their quarrels, which I still repeat again, quarrel between Monica, Lolo, and Ayowe Oseanta. Say if she no be the person wey dey behind am, or if she no dey behind am, make this water like turn to disease for the people wey accuse am. He said that anytime wey they take drink water or anything wey they do with water, or if they ever get in contact with water, make the something kill them, make turn to the sickness for their body and make kill them. You know, so she come do finish now and everything. She come drink the water, you get me? So, and then, yeah, then she come drink the water. So then that was it, you know. So, and then I just be waiting there. I just say, okay, make I bring this thing to my audience, you know. And then, yeah, my people, na be wetin dey there. So right now, make we just join Beatrice Okpaika as she wan start to dey narrate her own ordeal, you know, by herself. So make all of us just gather watch am, okay? Yes, so. But anyway, na pictorial video, okay? Meaning say na still picture video, okay? So because I know say I talk say make all of us gather watch am just now, so I no just wan give wrong information, okay? Una do well, my people. God bless una. Una bye bye. This curse wey I wan curse, just amen, amen, amen. Yes, amen. This one na glass, this one na water. Na so me I dey take do my own o. Because water, nobody, nobody wey no dey drink water. No matter how e be, you must drink water. Nobody wey no dey drink water. No matter how e be, dem must drink water. This one na water. I pour am for cup. Because they say me, I dey under this, I dey under their problem. Na im make I come carry this water. This water. I mean, I come wear black clothes, black and black. You dey feel me, sir? To reach ground, I wear. This their matter. Lolo matter. Melissa matter. Monica matter. If na me, my real name na be Beatrice Okpaika. I no fake. I no fake like una at all. I no fake o. Una dey use another name, dey riovan for Facebook, dey dwellize for Facebook. Now I come come o. All my people wey dey watch me so. The case of Monica, Lolo, Melissa, if me no hand and no leg inside, if I drink this water, make I no get peace till I die. Maybe say na so so black na I go dey wear. Black na to mourn person. No be so? No be so? Make this water, make kill me. But if me no dey under, I no know wetin dem dey do. I be just follow am like the rest. You dey do live video, I follow you too. I watch. I do. I make sure say I do everything to make sure that woman wey dey audio, eh? E leave me alone because I no know, I no know too. Eh? Who it may concern at all? Who wan live video at all? Make dem dey insult me, make dem dey curse me, say na me dey under. If I really dey under, if I drink water, make I no see better for my life. Near me, ogogo. Oh, if me no dey under, una wey open mouth say I dey under. Any day una take drink water, una no go get peace. Na dead body na una go dey cry about every daily basis. Any platform at all, why na we merototo, eh? Waga nwame, why mi ogogo? No peace for now. Bana eden wa ya nwame, eden wa ya humi. But una no go leave me alone. Make I do my own. Osalobua, ina gele awon bobo, iga nwame na no gbene. Oh, ina awon bobo. Iya no give live video. Iya no give call ijo. Iya no give a contribution. Iya no give swe no pa ika. Baga nwame, wa mi ogogo. Eden wa ya nwame, eden mi ya la wa ko. Agwan yeme, oyi me na agwan jo. Me no ya mara o, me ni me ya view eh. Oyi ya agwan jo. Bana we a o, obi esan no. Wa ye ya ya ki obi esan. Ki me ku wa ni me me no re, resist no ruwe. Oba ni me ya nwa me na nia, Osalobua. Ẹ̀yin ni Ẹdo ya fẹ́fẹ́fẹ́. Ẹ̀yin ni Esan ya fẹ́fẹ́fẹ́. Iya gele aro toto, eh. Iya nwa me na no gbe. Eh, o iro toto o. Iya no we we me ro toto, eh. Ki iya no call ijo. Iya ga won mo wa ogbiyan. Iya ga won odo wa no gbiyan. Iya ga won anything iya re na me gi de kan no gbiyan. Beni Jesu. Amen. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.